তিনি 21 অক্টোবর 2023 ni salmario 32 matarni andar Marandi Subzonal ni bisingyo khobjak sungrung kamini Tipramothani supporter kaisa sakhami angoi tini lakma arikha bumung Bikrom Manik Jomatia tini naidi norok wari ke thangnai 14 Oktober 2023 ni salmario Kumulungo Bubagrani Loko Kotung Pandawo wari ke thangai tongmani pia osom sapo tini sakhaya mabai tini lagma arewai thangna nangkha haini bagai ang TTADC ni ojomarokno ang koinai boni nukungno thangai nainani bagai tei chuba chukhainani bagai tini 32 matar bariwo emeno deprived haini bagai especially ang o ani channel ni hoite ke kobok jabo jara CM EM MLS MDC joto chairperson tongnai borok sar songnang koi jabo oboni nukungno thangai norok kisa nai chuba chu khaijabai din noi ani bagai ang otini joto tipramota khainai borok no bo haino koi jabo boni bagai o phologathar boni no kahang kerengke matong langthang ni joto suri baija dihna joto no